E barku mag mara no solamente 2 ora, pero solamente 12 ora. Ke men, pero si bo ripará, e no ta 12 ora, paso nan ta mara nan 7 or, 7 or pasá, haven ta duna nan outorisashon, anto ora ku haven duna nan outorisashon, nan tin ku deskargá, hasi e barku bashí, hasi deskarga, anto djei nan por keda, nan famia por bishitá nan, nan tin ku keda den barku, dikon? Pasobra nan no ta usa visa, esei ta un kos ku nan a duna nan free na nan si, ku nan por drenta sin visa, pero dor ku nan ta drenta sin visa, nan tin ku keda traha, nan tin ku keda riba e barku, nan no mag sali pafó di waf, pero ora ku nan kaba hasi tur e trabou nan, nan famia nan si por bishitá nan te ora ku nan bai di Boneiru. E un kos si, mi ta kontentu pasobra kada di e marineronan aki lo mester a paga e $75, e $75 di entrada di turista ei, anto mi ta bisa esei si lo tabata algu duru pasobra kon nos por mantené nos nan kon nan nan por mantené nan preis di fruta ku berdura barata, anto tin gastonan èkstra ta bini serka nan. Kuantu bes pa siman lo bini? Te ainda nan ta un bia pa siman. Dus esei ta dependé si nan haña ligplaats tambe di haven, no? Paso ta tres òf dos waf nos tin, anto nos tin turista, nos tin karga i deskarga Don Andres, nos tin hopi mas. Waf ta wòrdu usá pa hopi kos mas. Kon bai ku e parti deskarga? Esei tambe tin un regla nobo, anto e regla nobo aki ta pone ku ta ocho marinero so por bini, anto e deskarga tabata un tiki duru, pasobra si tabata mas promé lo mi lo a mustra nan mester forma un liña, anto pa nan saka e karga di barku pa e yega den e trailer. Kiko ta pasa? E ocho nan ta muchu tiki, e ta trabou ta bira hopi mas pisá, anto semper nan tabata bin ku sea 10 òf 12, pero tin un lei nobo ku nan no por bin ku nan. Anto ora ya, nos a keda ora bo tin ku pasa den e promé bia pa bo mira kosnan, anto ora ban sinta na mesa ku esnan konserní, pa nan mira, pues, ke men esnan ku ta tei, paso ban bisa e grandinan ta tei den promé pa yama bon bini, pero pa nan no mira e trabou ku a tuma lugá despues di e bon bini. Paso esei ta e kos mas importante. Kon e hende a traha. Paso nan tambe ta hende, nos tambe ta hende. Sea nan ta permití nan dos tripulante mas, ku ta pa 10, paso e barku ta karga su 10 tripulantenan, e tin su regla, e tin tur su pèrmitnan, pero ya, nos regla akinan tin kos ku nos a kue muchu streng. Por antes por ta tabata bai pa loko, pero awor aki eigenlijk bo ta bisa bo mester ta den e kos pa bo mira e hende kon e ta traha. Kon e trabou ta bai. Dus nos a hasi trabou den 2 ora i mei, e ta algu toch bon, pero si bo mira kon nan a keda, nan mes a bisa bo. Total loss.